Zodi onorá eilla target ói tákile, añí onoráttun maf sai. Supporter ókkole hodún hodún báiyain de huzur ókkolor ulda ki bana, video bana. Itte moloi sáp né naki bañl sáp? No buzile tui buzaiyum. Assalamu alaikum. Ken asó onorá? Bála asó né? Aijja onoráre añí yar age ekkán video banailam, comedy r mazé buzái diya foijjé añáttu, mani moloi sáp ókkolore keén goijjé de yían. Acá gorí onorá zodi video íba zodi saiyé de óile, íbaye zodi saiyé de óile, betahár beci cúkuriya onoráre dilottú, onorá saiyé de yíanollá. Toi aijja hotá hoiyúm de, ziyán super star asé Malaysiar mazé, super star bái loiyóre, ar añárar Bangladecór mazé zibá moloi sáp uggúa loiyóre de asé ekkán hotá hoiyé, ar ér bútore de asé Ruhel Khanoreyó mazé hále loi aiccé. Yían kiyólla óiye de, ki haron ódde, ítara hoódde ki, ítara goródde ki, kiyólla buli fosad ókkol óiye. Aijja onoráre fura detail or mazé incálla buzái dibálla kucíc goijjúm. Buzái zodi di no fari óile onorá añáre maf gorí diba. Tóile mut hotár mazé soli aiyí. Tóile ehón Ruhel Khane zibá gan gaiyé, osómbok bekkún beci viral óiye, beci fuainde saiyé. Toi fuainde zettó saiyé, fuain motto futtú neeler de thaimot mukóttu gan íba, kolma fori ucór mazé gan íba. Tóile kolma foródde thaimor mazé zodi gan íba gailé modorasat za biccót, a biccót, yían añárálla ekkán dhoóñr giyé óiye. Ehón Ruhel Khanor honó attack gorídde noó. Just añí onoráre ziyán buzár, yían cúndor gorí buzíbolla kucíc goró. Ruhel Khan hoóde íba uggúa añárar zati fua, añárar zator, ar híbar báca, añárar báca ekí. Añárar bácar mazé zodi uggúa gan gaiyé de óite gile uggúa gura fuaye foijjonti ki faribó? Dhamakor mazé gola loi faribó. Kiyá báca iín buzér de tollá. Ar uggúa zodi Hindi gan gaadde óile, Hindi ganor mazé cúndor gorí buzí no faribó, cúruttu duiyó zanibó de. Kiyólla iyá ibá añárar bácar mazé gaádde tollá zani faredde. Toi añárar moloi sáp ókkolor hotá óilde, fuainnún de asé borbad zargói. Yían añár hotá noó abar, añí honó honíkkare attack gorídde noó. Tóile fuainnún borbad zargói, iín de asé Ruhel Khan báiye ki gorór, añára híbare dawot dir, endilla hoiyé de. Yían ekkán faiyó. Toi Malaysiar mazé ze duwá tinná báiyain de, super star báiye, ar endilla bout zon asé, taráttu ekkán kúciye, tará ekkán ki gorér? Añára Ruáingattú uggúa Bangladecór mazé bicí cúndoijja uggúa singer uiththé. Yíano thík asé hotá. Tóile moloi sáp ókkole hoódde yíano thík asé hotá. Tóile Bangladecór mazé uggúa singer uiththé, tará bicí support goré, bicí gom lage taráttu gan íba gaiyé de fúniyoré. Toi gom laiggé, toi taráttu ekkán ocánti lagedde honnán, añárar koumottú hoóde uggúa singer uiththé, hoóde añáráttu hotá bicí. Tará mut hotár mazé hotá hoitó saádde yían. Toi yíanor mazé barabarir mazé ki óigiyoi? Galali cálali, bokaboki, ekká ekká sodobodor óigiyoi. Toi mamala yían loi ki óigiyoi ebbere? Lamba óigiyoi. Hás gorí ziníccán báfito sailé, onorá añí hoiyí de hotá yíanor bútore, añí ziyán hoiyí yíanor bútore sóiyi ki, golot ki? Onorá zetará buzí faró, tará onorá añáre comment or mazé hoói aibá. Tóile ehón Ruhel Khanor hotá bad do. Aijja foijjonto Ruhel Khanolla bout video tuler maincé, bout dhoilla hoór. Zeén niki añárar huzur sáb ókkol asé, moloi sáb ókkol asé, manúic ókkole dharedde, mani añí ítarar uldha ói giyói. Tóile zar ham tete gorér, ocubida nái. Tóile ehónor confuse or time or mazé, tóile itará dóriyóre, Ruhel Khanolla buli añárar moloi sáb, mufti sáb né, moloi sáb né, ibá mani ete waz dua hoódde fúnir, añí hás gorí ibár nam nozanir. Tóile ibáre ekkán gail diyé dé, gaillán loiyóre de asé duniya agagura ki óigiyoi, musolman bekkúnottú ekkán háraf lagi giyói. Añí ói mottor kolma fori faredde kiyólla, kolma fori faredde añí huzur ókkolottu cíkki de tolla. Kiyá? Añárar Islamoré dóngco goittó saádde uggúa manúic, éilla hoór. Te zetará dóngco goittó saár hoór, onoráre ekkán duiyór hotá hoói añí. Zibá Malaysiar mazé super star hoór, ite hoçé táke éilla hoilé Malaysia táke de. Te Malaysiar mazé táke, Malaysiar mazé añárar báiyain asé yó. Hás gorí añárar huzure hoiyé yó hotá yían. Hítare dóriyóre fiça tiça duwá uggúa dilé mottor, "Ó bái, mui gom ói giyóm, nuwás foribó, Kuran foribó, ebbar bout dhíla goríbo." Ite óilde tassír annán manúic direct. Te ki? Ite manúic giyán fol. Ze ziyán hoó yían loi dhac gorí uthí zagói de. Añí video banan, añár loi ite hotánor mazé añáre gail de, añí nize uddúa hoói no fari. Añár supporter ókkole hodún hodún báiyain de huzur ókkolor uldha ki bana, video bana. Kiyólla zano né? Ite manúic éilla de. Ite óilde tassíra manúic annán. Itar gail ki añár gat baijjí táikke néki? No táke. Tóile ítar yar age mariyó saiyé, dóriyó saiyé, haçiyó saiyé. Ar íte ziín maiyafuain ané, Maiyafuain ín honó íta honó thiañ diyére dun, thiañ honó ítattú nái íte kini kini aníballái. Zuún íte hodún maiyafuain loi ekká gorí ekká gorí hodún bídiyo banaiya, ín ané de ítara éçe zasé hodún thuríst za. Thuríst zattú za ítara añárár bañl hotá ín nobuzé. Ítararé Inglicór mazé hoiyére aññí ekkán TikTok banaitám, ekkán cót bídiyo, noóile ekkán sóbi loi, noóile ekkán fotó loi, endilla hoóile mottor, ó thík asé, ín to bidecór maiyafuain, ítarattú honó maáin nái. Yían añálla ekkán bicí mani hóraf jinis, ar yían zodi onorá eilla target ói tákile, aññí onoráttun maf sai. Onorá añáre maf gorí diyo. Ar ekkán jinis goré. Tui ín loiyóre keéngoré golat dóri saiya, ibá aijja ainnóm dé, ibá eén goijjóm dé, ibáre eén gorá foribó dé. Ín zodi maiyafua híbaye zodi hotá ín zodi buzíto, tóile itar foran íyat zaitói. Itaré uitará zuta di uñri mari felaitó. Asóle ítara añárár báca, lenguej ibá ki nobuzé. Yían somosya. Toi ítar loiyóre aññí honó suparstar bái gom, ibá hóraf, ibá gom, suparstar bái hóraf. Duní zonoré hóraf edde gom hoóidde honíkkare noó. Hotá aññí yían buzáito saiyí dé onoráre, suparstar hoóde íba adá fool. Toi añára zodi zuún gom manúic así, añára zodi gom maincé fooloré larilé, foole nomaribó? Maribó. Toi arekkán hotá, íbaye ekkán goloti goijjé, nógoré dé noó. Golot honnán, ettór uggúa añárár moloi sáfore gail don mani añára ze nobi, Allar nobiré nódekí dé manúic, Allar nobiré dekíto mone hoilé ulamaye keram ókkolóre kodor goitté hoiyé. Ettór uggúa ulamaye keramoré zodi, ulamaré zodi tui zodi ettór zodi hotá hoós hoilé yían tui bodda golti goijjós. Tóile iín mazé hále hosúri óiye dé hálla, hoijjoittó dé hálla, Ruhél Kánolla. Yíanor mazé konfiucon zodi óiye dé ói tákile, yíanor mosóla hoilla gorá za. Gail doiye di félaiyé, fúnoiye fúni félaiyé. Toi ér bútore añárar Malaysiattú Yasar bái ekkán bout cúndoijja bídiyo di aiccé. Yían loi uggúa aññí onorár next bídiyor mazé aiyír, ibá sai baade híba faiba. Toi aññí ki onoráre ki hotá ki buzái faillám náki nofarí, komentor mazé hoi aibá. Aññí cóñço manúic, onorá bekkúnoré aññí ador gorí, muhábbot gorí, onorá kintu añáre gail don ba maron ba, yían noó. Aññí eén nohoiyúm, Ruhél Kán gom, suparstar gom, añárar moloi sáf gom, bekkún Alla gom. Honíkkalla hóraf noó. Mogor aññí yían hoitó saidde, konfiucon toó óiye, nóo dé noó. Mogor óiye dé hondilla hoilé, búl buzabuzir mazé bout zottu bori óilo. Hás gorí asól hotá óilde, húzur guáye Ruhél Kánoré dawot diyé dé. Tóile uitaráttu ki óigiyoi? Añára Ruáingar bútore uggúa singar uiththé, maincóttu hoóde hotá bicí. Eén hoiyóre taráttu ekkán ki laiggé? Ocánti laiggé. Ocántigán cúndor gorí zaháir nógoré, zeén añárár húzure zeén, mani waásor cúrur mazé loizaiyóre de asé dawot diyóre buzá diyé dé yían, itará ki uzot diyóre hoijja di buzá diyé wá, mamala ki óigiyoi yá. Buijjó niya? Taráye zodi cúndor gorí buzáito, no moloi sáf, añárár bútore uggúa singar uiththé, bicí cúkuriya, onorá iín keén goró no bazi ókkol, añára einla einla. Tará ekká maná gorér ná, etó ekká einla einla gorí goittó. Honó ekkán hotá, honó ekkán lain loiyóre buzá di nofaré dé tollá, edin góthona óiye dé. Háir, aijjar bídiyo óilde eddúr. Bídiyo sóiya fúni ókkolóre bicí cúkuriya, onorá saiyó dé yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.